Rongsok. Lumayan nih harganya lagi melambung. Ada telepon. Sini Un, apa ini Un? Halo, waalaikumsalam. Kenapa Un? Emang dia mau nyunatin apa ngawinin dia? Mau kriaan? Kita mau orang bisa datang ini soalnya lagi di luar kota ini. Lagi ada rapat. Iya, rapat kita buat rapat direksi. Kita kayaknya nggak bisa datang ini. Gua nitip aja dah sama lu ya. Talangin dulu. Kagak punya duit. Ya udah ntar gua kondangan belakangan dah. Iya, nggak bisa ditinggal ini kerjaan di kantor. Sombong amat. Ntar gua kondangannya nyusul aja dah. Kira-kira kondangan 6 juta malu apa kagak ya? Biasa aja kali. Iya, kali orang takutnya malu doang kondangan cuma 6 juta. Iya, ini belakangan aja ntar dah, Un. Ngablong lu, biar sampai Iya. tewok setes.